Hello viewers, راځئ چې زده کړو د انګلیش words meaning. نننی زموږ word دی absolutely. viewers ویډیو کمپلیټ وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. absolutely معنی ده بالکل په ټوله سره. absolutely. For example, I am absolutely sure. زه بالکل ډاډه یم. It is absolutely true. دا بالکل رښتیا ده. It's absolutely false. دا بالکل دروغ دی. It's absolutely false. False دروغ ته وایي. راځئ چې وزده کړو synonyms of absolutely. Fully. Fully means په بشپړه توګه. Entirely means په ټوله کې. Wholly. Wholly means په بشپړه توګه. Utterly means په بشپړ ډول. Utterly means په بشپړ ډول. راځئ چې وزده کړو antonyms of absolutely. Roughly. Roughly means په نښه. Partly means په برخه کې. Hardly means په سختۍ سره. Barely means په سختۍ سره. Viewers, subscribe this channel to improve your